Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d amek ad txedmem zitun cassé i yettnuzun. Voilà, teẓram nitni ttuqimen aṭas les produits chimiques. Nekkni tura, aql-i uɣeɣ-d daki kilu uzemmur. Azemmur-agi umi yekkes yiɣes, neɣ ma yella yella wi t-yesɛan deg uxxam txedmeḍ-t. Voilà, teḥwiǧem daki kilu. Kilu uzemmur-agi, ma yella d lbayt i t-tuɣem akka, ad teǧǧem iḍ kamel deg waman. Ad teǧǧem iḍ kamel deg waman, i wakken ad s-ikkes lemleḥ. Ṣṣbeḥ, ad t-id-teddmem, ad t-tṣeffim, alma yuddam mliḥ seg waman, mbeɛd ad t-tesɛeddim deg ubeḥnuq, ad t-tsefḍem yakk. Ilaq ad yili yekkaw, parce que aman ssexṣaren. Ilaq ad yili yekkaw. Ad t-id-theggim akka kilu uzemmur. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tejɣelt tameqqrant n lehrisa i xedmeɣ nekkini deg uxxam. Ur ḥmileɣ ara ad d-aɣeɣ lkunserve n berra, la xeddmeɣ kullec deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines ma yella tebɣam ad txedmem. Taki d tijɣelt n ticcert n lkesber. Attan tura taki d ticcert n lkesber useggas iɛeddan. Xedmeɣ-tt di mois d'août. Attan mazal-itt ar ass-a, la tettraḥ, elle est conservée, sel, sskeṛ, lemleḥ. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines, aql-aɣ d lweqt n ticcert. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines, ma yella yella wi yebɣan ad tt-ixdem. Telha mliḥ, la tettawan, la ad teṭṭef. Teẓram di ccetwa la tmeqqi ticcert. Donc, nekkini ma d-aɣeɣ ticcert, nnefs ad tt-ǧǧaǧǧaɣ ad ssewwayeɣ yis, nnefs ad tt-ttuqimeɣ conserve akkaki. Yella conserve daɣen n ticcert di zzit kan, akked lemleḥ. De toute façon, di la vidéo ad tafem amek i xedmeɣ taki. Ad teḥwiǧem daki nnefs n tejɣelt-agi n dessert n lkemmun, nnefs ifelfel aberkan, à peu près tzemreḍ ad tiniḍ ixef n tejɣelt. Ata. Ma d daki yiwet n tejɣelt n dessert, mačči n lqahwa, n dessert. Tella tmecṭuḥt, tella tlemmast. Attan tin n lqahwa, taki n dessert. Voilà. Ad teddmem yiwet n tejɣelt yeččuren. Ad teḥwiǧem daɣen daki nnefs n tmeqqunt n lkesber-agi, leḥcic n ccerba, umi neqqar leḥcic n ccerba. Ad teḥwiǧem daki nnefs n tmeqqunt n lmadnus. Ad ternum daki lkas ur yeččaččar ara n zzit uzemmur, atan le trait-agi. Ad teḥwiǧem daki 100 gram n lmerqed, ifelfel-agi iqerḥen, snat tbeṣlin, yiwen n wanqud akkaki n krafes, yakk snat n tḥebbuyin n ẓrudiya. Ad teḥwiǧem daɣen daki la variante, la variante nekk i tt-ixedmen. Attan. Di la fin n la vidéo, ma kfuɣ ad wen-d-mleɣ akkaki, ad wen-d-mleɣ amek i tt-xedmeɣ. Atan aggur-agi seg wasmi tt-xedmeɣ, la variante-agi. Taka xedmeɣ i zzitun-agi cassé. Ata. Uqmeɣ deg-s ẓrudiya, uqmeɣ ticcert, uqmeɣ illa lleft, chou-fleur. Voilà. Taka i uqmeɣ i zzitun cassé. Di la fin n la vidéo, akken i wen-nniɣ, ad wen-d-mleɣ amek i t-xedmeɣ. Tura, ad zwireɣ azemmur atan yewjed, yekkaw, sefḍeɣ-t yakk. Ad d-gezmeɣ cwiṭ cwiṭ leḥcawec-agi, timeqqunin-agi leḥcic. Atan amek i d-gezmeɣ leḥcic-nni, yakk d tibṣelt. Snat tbeṣlin timecṭaḥ neɣ yiwet n tmeqqrant. Lxeḍra, atan gezmeɣ-d yakk daki tifelflin f sin neɣ f tlata, ma yella meqqret. Ẓmiɣ-tent yakk seg waman-nsent, axaṭer aman muc, aman yessexṣar lḥaǧa. Ad tent-teẓmim mliḥ mliḥ seg waman. Atan ẓrudiya amek i tt-id-gezmeɣ. Yakk lkrafes. Lkrafes, akka wa akked wa, ad d-yefk rriḥa yelhan i uzemmur, un bon goût. Tura ad d-ddmeɣ bac ad xelḍeɣ kullec. Atan uzemmur-nni. Ad s-d-rnuɣ lehrisa, ticcert. Lehrisa. Rnuɣ leɛqaqer-agi. Lemleḥ, teẓram belli ticcert tesɛa lemleḥ. Netta daɣen mazal deg-s lemleḥ. Tukksa kan i s-kkseɣ lketṛa-nni. Axaṭer yella yesɛa aṭas, teẓram, azemmur n berra yesɛa aṭas lemleḥ. Nekk aseggas-agi ruḥeɣ ad d-aɣeɣ, ulac. Teẓram ur yuriw ara aseggas-agi uzemmur. Donc ur ssewweɣ ara, wulfeɣ nekk i la yessewwayen. Aseggas-agi ncallah ad yarew. Ad yarew, ad wen-mleɣ amek i ssewwayeɣ. Uɣaleɣ uɣeɣ-t-id. Maɛlic, de temps en temps, maɛlic. Ma yili ur nufi ara. Akka. Ad s-d-rnuɣ zzit uzemmur. Wakka t-ikonservin, ur t-issexṣar ara, yelha daɣen. Ça donne un bon goût, zzit uzemmur. Tura ad d-uɣaleɣ la variante-agi i xedmeɣ deg uxxam. Atan. Tura daki, ad wen-d-fkeɣ les ingrédients, isufar ad tesxedmem daki. Ad teḥwiǧem tura lxeḍra, am lxeḍra. Lxeḍra, la quantité, acḥal ad theggim, ayen i wen-yehwan. Acuɣer? Parce que ma teččarem tabellart, ɛla ḥsab tabellart-nwen. Ma d tamecṭuḥt neɣ d tameqqrant. Ma tebɣam une grande quantité, aṭas neɣ cwiṭ. Ad teddmem tura lxeḍra-yaki, ad tesxedmem. Ad tebḍum akka d imurṣuyen imecṭuḥen. Ad tessewwem aman irɣan. Ad tesserɣem, ad ten-tesseḥmum mliḥ mliḥ aman irɣan. Ad ten-id-teddmem, ad teddmem lxeḍra, ad tgezmeḍ akka. Ad ten-tḍeggreḍ s aman irɣan-nni. Ad ten-teǧǧeḍ 2 ar 3 n ddqayeq deg waman irɣan-nni. Umbeɛd ma ten-id-tekkseḍ, ad ten-tessudmeḍ, ad ten-id-tekkseḍ seg waman-nni. Voilà, ad ten-tessudmeḍ, ad teddmeḍ, ad theggiḍ. Mbeɛd ma tekksem akken lxeḍra seg waman irɣan, ilaq ad tessudmem, akken i wen-nniɣ, 2, 3 n ddqayeq. Ad teǧǧem deg waman irɣan pour désinfecter, bac ad s-ikkes akk, en même temps pour le bien conserver lxeḍra-yaki. Ad ten-id-tekksem seg waman irɣan, ad uddumen, ad ten-teǧǧem ad ismiḍen. Lxeḍra-yaki, ma ad tessersem deg waman irɣan. Si lǧiha nniḍen, ad teddmem sin kisan n waman, ad s-ternum yiwen n lkas n lxel, ad as-ternum ṛebɛa tjuɣlin n lemleḥ, ṛebɛa tjuɣlin timeqqranin n lemleḥ, ad as-ternum yiwet n tejɣelt n sskeṛ, ad tmiksiḍ yakk le mélange-agi i wakken ad yefsi lemleḥ d sskeṛ, ad fsin mliḥ mliḥ. Mbeɛd ma fsin, wigi ad ilin semmḍit, ad teddmeḍ tibellaṛin akka n ccǧaǧ, ad ilint uradent mliḥ, uradent mliḥ, kawent, bien sûr. Ad teddmem kra n tferrawin n rrend, xemsa, setta, ça dépend acḥal la quantité tura i txedmem. I wakken ad d-yefk rriḥa yelhan, ad teddmem daɣen nnefṣ n tejɣelt-inna n dessert n tḥebbuyin n lkemmun, ur neẓẓed ara, d lḥebb. Ad as-ternum nnefṣ n tejɣelt kif kif ifelfel aberkan d lḥebb. Atan twalam amek i t-id-kkseɣ. Akka. Ad as-ternum daɣen lkesber d lḥebb. Voilà, atan twalam. Yella daɣen daki yakk d lḥebb. Iwakken ad ḍelqen yakk lbenna-nsen. Mi tmiksim mliḥ mliḥ, yefsi lemleḥ d sskeṛ, ad teččarem tibellarin d lxeḍra-yaki, ur tettaččar ara ɣer daki, à peu près ɣer da, ad s-teǧǧem ciṭuḥ l'espace. Umbeɛd ad tesmirem aman. C'est pour ça i d awen-nniɣ ɛla ḥsab lxeḍra ad teḥwiǧem. Ma yella ur qadden ara waman-nni i txelḍem deg-s laqaqer yakk d lxel d lemleḥ, et cetera, ma ur ken-qadden ara, rnut-d. Ad ternum, par exemple, ma yella nnefs n la quantité, rnut-d nnefs. Yiwen lkas n waman, nnefs n lxel, et cetera. Ma yella tebɣam ddubel, uqmet ddubel, ɛla ḥsab lxeḍra i tebɣam yakk tbellarin. Umbeɛd, ma tesmirem akken kullec ar tbellart, ad tsuqmem, ad tɣummem yakk tabellart-nni s waman, ad as-ternum zzit uzemmur, zzit uzemmur daɣen si kif kif, alma tɣumm akka ki twalam-tt, tɣumm tbellart-agi s zzit. Atan twalam, une couche kan i s-d-uqmeɣ. Ad tesmirem zzit, azal n nnefs ufenjal neɣ afenjal. Akken i wen-nniɣ, ɛla ḥsab tibellarin i tesɛam. Umbeɛd ad teǧǧem akkenni, ad suqmem plastik. Ad suqmem plastik. Umbeɛd ilɣem i wakken ur d-iteffeɣ ara nnefs. Ula nekk aql-i uqmeɣ-as nylon. Ad tɣummem mliḥ, ad teǧǧem iḍ kamel di berra. Akka deg ubalkun neɣ di tkuzint neɣ iḍ kamel. Lxeḍra ad tesmirem ar tbellart, ilaq ad tili d tasemmaḍt. Ad teǧǧem iḍ kamel di berra. Azekka-nni ṣṣbeḥ ad teddmem tabellart-nni, tabellart i teččurem, la variante, ad terrem s afijider. Deg ufijider i ilaq ad teqqim. Umbeɛd ad tettaddamem cwiṭ cwiṭ. Plutôt, ma tsersem deg ufijider, ilaq ad teqqim xersum ssmana. Ssmana, tzemrem ad tebdum ad teččem seg-s. Ssmana, mbeɛd ma teǧǧam-tt 15 n yum, daɣen yelha. Voilà. Mais, ma yella tḥarem, tzemrem ssmana ad teddmem seg-s ad teččem. Tura waki, i wakken ad d-iheggi bnadem i Remḍan, atan azekka d Remḍan. Ncallah kul aseggas a ɣ-d-yaf bxir, ad t-nuẓum s ṣṣeḥḥa d lehna. Voilà, nekkini ula d la variante-agi aql-i xedmeɣ-tt la veille Remḍan, la vidéo-yagi tameddit-agi ad tt-publiyiɣ, i wakken ma yella yella wi yebɣan ad yexdem i uzekka. Atan tura ad teẓẓaẓeɣ waki, ad smireɣ ɣer-s la variante-agi, ad s-kkseɣ aman, ad tṣeffiḍ mliḥ seg waman-is. Voilà. Akka. Mbeɛd daɣen lxeḍra daki akken i m-ihwa. Tebɣiḍ aṭas, tebɣiḍ cwiṭ. Akken i m-ihwa sexleḍ. Win i iḥemmlen aṭas lehrisa, ad as-yernu. Yettusma ɛla ḥsab le choix nnem. Voilà. Waki daɣen, ma terwim yakk akkaki, waki, ad teǧǧem azal n ssaɛa, ssaɛa n sswayeɛ, sima am ikcamen yakk isufar-aki. Mbeɛd ad teǧǧem di tbellart. Leḥcawec-agi yakk, non seulement les vitamines, rriḥa, le goût. Le goût-nni-ines, il est excellent. Ssarameɣ ad terḍem la vidéo-yaki, parce que ilaq ad ixeddem bnadem aṭas n leḥwayeǧ deg uxxam. Il faut éviter lba-yaki, axaṭer xeddmen aṭas les produits chimiques, i wakken ur sen-txeṣṣer ara lḥaǧa, c'est automatique. Nitni parce que bac ad teqqim des mois, d iseggasen, bac ur txeṣṣer ara. Mais ma txedmeḍ akka deg uxxam, ad teččareḍ tabellart, ad tettaddameḍ chaque jour ayen ara yečč bnadem. Voilà, bnin mliḥ. Voilà. Yelha i ṣṣeḥḥa. Azemmur-agi, ad uɣaleɣ ad wen-mleɣ amek ad t-ssewweɣ seg wass d-iteddun, asma ma yeḥya-yaɣ Ṛebbi. Azemmur, ad uɣaleɣ mačči d lbat i d-aɣeɣ, parce que yesɛa ddwa. Ass-agi, nniɣ-awen kan, aql-aɣ ad d-aɣeɣ ulac, aseggas-a, ur yuriw ara. Donc, voilà. D ayaki, tura ččareɣ tibellarin. Attan. Tura Remḍan-agi, chaque jour, ad d-ddmeɣ cwiṭ ar tqedduḥt. Voilà. Pour se régaler, bnadem ad ixdem akka lḥaǧa n wexxam. Voilà. Ssarameɣ ad terḍem. U di leɛnaya-nwen, mu telham d ṣṣeḥḥa-nwen, xedmet lḥaǧa yelhan i la santé. Parce que aql-aɣ grave acu i la ttḥassan lɣaci, atnin d les jeunes i la yettmettaten mbeɛd ccer s lkanser, arrêt cardiaque, seg wacu? Si lqut-agi yakk i la ntett. Les jeunes ḥemmlen ala lbenna, ala lqut n berra. Voilà. A tiyemmatin, xedmemt ayen yelhan i warraw-nwen, i twacult-nwen. Ncallah, kul aseggas ad ɣ-d-yaf bxir, Remḍan-agi. Atan ad wen-d-serseɣ la vidéo-yagi ass-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat.